Ministériu Edukasaun hamutuk ho UNESCO, kinta ne'e realiza Fórum Nasionál ba manorin sira ho tema Ensinu Kualidade ba Futuru Di'ak Liu ba Timor-Leste, ne'ebé hala'o durante loron rua, hahú loron 23 to'o 24 fulan Abríl tinan ne'e iha City 8 Dili. Embaixadór Repúblika Populár Xina iha Timor-Leste, Wang Wenli hateten, governu Xina sei kontinua fó apoiu ba Ministériu Edukasaun hodi hasa'e kualidade ensinu no aprendizajen di'ak liután. Sira fornese bolsa estudu ona durante tinan 21 resin ba estudante na'in 300 resin. I sira mós iha komprometimento atu kontinua atu fó apoiu másimu ba edukasaun iha Timor-Leste, tanba ba sira edukasaun mak setór ne'ebé importante tebes. Iha fatin hanesan, reprezentante UNESCO iha Jakarta, Santos Katei hateten, UNESCO servisu hamutuk ho Ministériu Edukasaun atu hasa'e kualidade aprendizajen ba profesór sira. UNESCO parseiru ho Ministériu Edukasaun iha Timor-Leste dezde uluk kedan. Sira konsentra liuliu kona-ba profesór nia kualidade i prosesu ensinu-aprendizajen. Entaun, sira foka durante tinan hira kona-ba organiza eventu sira ba profesór sira, sira ajuda halo formasaun kona-ba istória i kona-ba aprendizajen transformasionál. Uluk sira mós apoia Ministériu Edukasaun kona-ba siénsia matemátika. Entaun sempre foka ba oinsá bele halo prosesu ensinu-aprendizajen sai di'ak liután. Entaun sira kontente loos ho eventu ida-ne'e, i kontente loos ho sira-nia parseria ho Ministériu Edukasaun, espesialmente ho Sua Exelénsia Dulce de Jesus Soares, nu'udar ministra ne'ebé di'ak, kooperativa, i no mós agora Exelénsia hanesan sai, hanesan porta-vós maka'as ba edukasaun multilinge, la'ós iha rejiaun, mas no mós internasionalmente. Kona-ba apoiu ba oin, ne'e teknolojia edukasaun mak importante, ne'e hanesan futuru. Entaun, UNESCO prontu atu apoia área ida-ne'e, atu asegura katak ita-nia manorin sira hotu bele hatene uza teknolojia ho di'ak hodi halo edukasaun ho di'ak liután. Nune'e mós Ministra Edukasaun Dulce de Jesus iha ninia diskursu hateten, lori nonu governu nia naran hato'o agradese ba governu Xina ne'ebé fó apoiu ba programa ne'e. Governante ne'e dehan, profesór mak xave iha prosesu aprendizajen, ho profesór nia esforsu sei hanorin estudante ho metodolojia di'ak hodi garante kualidade rekursus umanus iha futuru. Husi aspetu sira hotu iha sistema edukasaun, profesór mak fó impaktu boot liu ba ema ida-nia moris ka estudante ida. Profesór sira bele halo diferensa boot entre estudante ida ne'ebé hetan notas di'ak no gosta aprende ho estudante ida ne'ebé karik notas ladún di'ak no lakohi estuda. Ne'e iha peskiza hatudu, i neurosiénsia no psikolojia esplika benefísiu husi profesór di'ak ba estudante nia moris tomak. Ita-nia kakutak presiza iha seguransa, tratamentu ho di'ak, ho estimulasaun pozitivu, hodi bele funsiona no krese ho di'ak liu. Nune'e ema bele aprende ho efetivu liután bainhira sente sira kontente iha fatin ne'ebé mak seguru, atu sira la aprende ho ambiente ka kondisaun ida ne'ebé mak karik sira triste ou ka sira hirus. Ne'e katak importante tebes profesór atu kria relasaun pozitivu ho estudante ida-idak. Profesór ne'ebé di'ak liu hatene didi'ak konteúdu ne'ebé nia hanorin, no mós metodolojia ne'ebé mak nia uza hodi hanorin, i matéria ne'ebé mak nia hanorin. Maibé mós, nia mós bele kria ambiente aprendizajen ida ne'ebé mak seguru, atu estudante bele espresa sira-nia an, no respeita sira, no sempre buka atu dezenvolve sira-nia potensiál tomak. Durante Fórum Nasionál ne'e, manorin sira fahe esperiénsia kona-ba dezafiu no progresu sira, avalia matéria kona-ba kuadru kompeténsia, no ikusliu distribui sertifikadu ba profesór sira di'ak liu hamutuk na'in 17. Entretantu, partisipa iha atividade ne'e maka Embaixadór Xina iha Timor-Leste, reprezentante UNESCO, dirijente edukasaun nasionál no munisípiu, profesór sira husi ensinu báziku to'o universidade sira no seluk tan.